In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Sancte Michael Arcangele, defende nos in praelio. Contra nequitiam et insidias diaboli esto presidium. Imperet illi Deus, supplices te precamur. Tuque, princeps militiae celestis, Satanam aliosque spiritus malignos, qui ad peditionem animarum pervagantur in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Surge, Domine, Leo de tribu Iuda, et dissipentur inimici tui, et fugiant qui oderunt te a facie tua. Surge, Domine, Leo de tribu Iuda, et dissipentur inimici tui, et fugiant qui oderunt te a facie tua. Surge, Domine, Leo de tribu Iuda, et dissipentur inimici tui, et fugiant qui oderunt te a facie tua. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Vade retro, Satana, numquam suo ad mihi vana, sunt mala quae libas, ipse venena bibas. Vade retro, Satana, numquam sua ad mihi vana, sunt mala quae libas, ipse venena bibas. Vade retro, Satana, numquam sua ad mihi vana, sunt mala quae libas, ipse venena bibas. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Sancte Michael Arcangele, defende nos in praelio. Contra nequitiam et insidias diaboli esto presidium. Imperet illi Deus, supplices te precamur. Tuque, princeps militiae celestis, Satanam aliosque spiritus malignos, qui ad peditionem animarum pervagantur in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Surge, Domine, Leo de tribu Iuda, et dissipentur inimici tui, et fugiant qui oderunt te a facie tua. Surge, Domine, Leo de tribu Iuda, et dissipentur inimici tui, et fugiant qui oderunt te a facie tua. Surge, Domine, Leo de tribu Iuda, et dissipentur inimici tui, et fugiant qui oderunt te a facie tua. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei,
ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Vade retro, Satana, nunquam suad mihi vana, sunt mala quae libas, ipse venena bibas. Vade retro, Satana, nunquam suad mihi vana, sunt mala quae libas, ipse venena bibas. Vade retro, Satana, nunquam suad mihi vana, sunt mala quae libas, ipse venena bibas. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Sancte Michael Arcangele, defende nos in prelio. Contra nequitiam et insidias diaboli esto presidium. Imperet illi Deus, supplices te precamur. Tuque, princeps militiae celestis, Satanam aliosque spiritus malignos, qui ad peditionem animarum pervagantur in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Surge, Domine, Leo de tribu Iuda, et dissipentur inimici tui, et fugiant qui oderunt te a facie tua. Surge, Domine, Leo de tribu Iuda, et dissipentur inimici tui, et fugiant qui oderunt te a facie tua. Surge, Domine, Leo de tribu Iuda, et dissipentur inimici tui, et fugiant qui oderunt te a facie tua. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Vade retro, Satana, nunquam suad mihi vana, sunt mala quae libas, ipse venena bibas. Vade retro, Satana, nunquam suad mihi vana, sunt mala quae libas, ipse venena bibas. Vade retro, Satana, nunquam suad mihi vana, sunt mala quae libas, ipse venena bibas. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Sancte Michael Arcangele, defende nos in prelio. Contra nequitiam et insidias diaboli esto presidium. Imperet illi Deus, supplices te precamur. Tuque, princeps militiae celestis, Satanam aliosque spiritus malignos, qui ad peditionem animarum pervagantur in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Surge, Domine, Leo de tribu Iuda, et dissipentur inimici tui, et fugiant qui oderunt te a facie tua. Surge, Domine, Leo de tribu Iuda, et dissipentur inimici tui, et fugiant qui oderunt te a facie tua. Surge, Domine, Leo de tribu Iuda, et dissipentur inimici tui, et fugiant qui oderunt te a facie tua. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Vade retro, Satana, nunquam suo ad mihi vana, sunt mala quae libas, ipse venena bibas. Vade retro, Satana, nunquam sua ad mihi vana, sunt mala quae libas, ipse venena bibas. Vade retro, Satana, nunquam sua ad mihi vana, sunt mala quae libas, ipse venena bibas. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Sancte Michael Arcangele, defende nos in praelio. Contra nequitiam et insidias diaboli esto presidium. Imperet illi Deus, supplices te precamur. Tuque, princeps militiae celestis, Satanam aliosque spiritus malignos, qui ad peditionem animarum pervagantur in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Surge, Domine, Leo de tribu Iuda, et dissipentur inimici tui, et fugiant qui oderunt te a facie tua. Surge, Domine, Leo de tribu Iuda, et dissipentur inimici tui, et fugiant qui oderunt te a facie tua. Surge, Domine, Leo de tribu Iuda, et dissipentur inimici tui, et fugiant qui oderunt te a facie tua. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Vade retro, Satana, nunquam suo ad mihi vana, sunt mala quae libas, ipse venena bibas. Vade retro, Satana, nunquam suo ad mihi vana, sunt mala quae libas, ipse venena bibas. Vade retro, Satana, nunquam sua ad mihi vana, sunt mala quae libas, ipse venena bibas. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Sancte Michael Arcangele, defende nos in praelio. Contra nequitiam et insidias diaboli esto presidium. Imperet illi Deus, supplices te precamur. Tuque, princeps militiae celestis, Satanam aliosque spiritus malignos, qui ad peditionem animarum pervagantur in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Surge, Domine,
leo de tribù Iuda, et dissipentur inimici tui, et fugiant qui oderunt te a facie tua. Surge, Domine, leo de tribù Iuda, et dissipentur inimici tui, et fugiant qui oderunt te a facie tua. Surge, Domine, leo de tribù Iuda, et dissipentur inimici tui, et fugiant qui oderunt te a facie tua. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Vade retro, Satana, nunquam suad mihi vana, sunt mala quae libas, ipse venena bibas. Vade retro, Satana, nunquam suad mihi vana, sunt mala quae libas, ipse venena bibas. Vade retro, Satana, nunquam suad mihi vana, sunt mala quae libas, ipse venena bibas. In nomine Patris, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen. Sancte Michael Arcangele, defende nos in praelio. Contra nequitiam et insidias diaboli esto presidium. Imperet illi Deus, supplices te pregamur. Tuque, princeps militiae celestis, Satanam aliosque spiritus malignos, qui ad peditionem animarum pervegantur in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Surge, Domine, leo de tribù Iuda, et dissipentur inimici tui, et fugiant qui oderunt te a facie tua. Surge, Domine, leo de tribù Iuda, et dissipentur inimici tui, et fugiant qui oderunt te a facie tua. Surge, Domine, leo de tribù Iuda, et dissipentur inimici tui, et fugiant qui oderunt te a facie tua. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Vade retro, Satana, nunquam suad mihi vana, sunt mala quae libas, ipse venena bibas. Vade retro, Satana, nunquam suad mihi vana, sunt mala quae libas, ipse venena bibas. Vade retro, Satana, nunquam suad mihi vana, sunt mala quae libas, ipse venena bibas.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Sancte Michael Arcangele, defende nos in prelio. Contra nequitiam et insidias diabli esto presidium. Imperet illi Deus, supplices te pregamur. Tuque, princeps militiae celestis, Satanam aliosque spiritus malignos, qui ad peditionem animarum pervagantur in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Surge, Domine, Leo de tribu Iuda, et dissipentur inimici tui, et fugiant qui oderunt te a facie tua. Surge, Domine, Leo de tribu Iuda, et dissipentur inimici tui, et fugiant qui oderunt te a facie tua. Surge, Domine, Leo de tribu Iuda, et dissipentur inimici tui, et fugiant qui oderunt te a facie tua. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Vade retro, Satana, nunquam suad mihi vana, sunt mala quae libas, ipse venena bibas. Vade retro, Satana, nunquam suad mihi vana, sunt mala quae libas, ipse venena bibas. Vade retro, Satana, nunquam suad mihi vana, sunt mala quae libas, ipse venena bibas. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Sancte Michael Arcangele, defende nos in prelio. Contra nequitiam et insidias diaboli esto presidium. Imperet illi Deus, supplices te pregamur. Tuque, princeps militiae celestis, Satanam aliosque spiritus malignos, qui ad peditionem animarum pervagantur in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Surge, Domine, Leo de tribu Iuda, et dissipentur inimici tui, et fugiant qui oderunt te a facie tua. Surge, Domine, Leo de tribu Iuda, et dissipentur inimici tui, et fugiant qui oderunt te a facie tua. Surge, Domine, Leo de tribu Iuda, et dissipentur inimici tui, et fugiant qui oderunt te a facie tua. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei,
ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Vade retro, Satana, nunquam suo ad mihi vana, sunt mala quae libas, ipse venena bibas. Vade retro, Satana, nunquam sua ad mihi vana, sunt mala quae libas, ipse venena bibas. Vade retro, Satana, nunquam sua ad mihi vana, sunt mala quae libas, ipse venena bibas. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Sancte Michael Arcangele, defende nos in prelio. Contra nequitiam et insidias diaboli esto presidium. Imperet illi Deus, supplices te precamur. Tuque, princeps militiae celestis, Satanam aliosque spiritus malignos, qui ad peditionem animarum pervagantur in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Surge, Domine, Leo de tribu Iuda, et dissipentur inimici tui, et fugiant qui oderunt te a facie tua. Surge, Domine, Leo de tribu Iuda, et dissipentur inimici tui, et fugiant qui oderunt te a facie tua. Surge, Domine, Leo de tribu Iuda, et dissipentur inimici tui, et fugiant qui oderunt te a facie tua. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Vade retro, Satana, nunquam suo ad mihi vana, sunt mala quae libas, ipse venena bibas. Vade retro, Satana, nunquam sua ad mihi vana, sunt mala quae libas, ipse venena bibas. Vade retro, Satana, nunquam sua ad mihi vana, sunt mala quae libas, ipse venena bibas. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Sancte Michael Arcangele, defende nos in prelio. Contra nequitiam et insidias diaboli esto presidium. Imperet illi Deus, supplices te precamur. Tuque, princeps militiae celestis, Satanam aliosque spiritus malignos, qui ad peditionem animarum pervagantur in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Surge, Domine, Leo de tribu Iuda, et dissipentur inimici tui, et fugiant qui oderunt te a facie tua. Surge, Domine, Leo de tribu Iuda, et dissipentur inimici tui, et fugiant qui oderunt te a facie tua. Surge, Domine, Leo de tribu Iuda, et dissipentur inimici tui, et fugiant qui oderunt te a facie tua. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Vade retro, Satana, nunquam suad mihi vana, sunt mala quae libas, ipse venena bibas. Vade retro, Satana, nunquam suade mihi vana, sunt mala quae libas, ipse venena bibas. Vade retro, Satana, nunquam suade mihi vana, sunt mala quae libas, ipse venena bibas. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Sancte Michael Arcangele, defende nos in praelio. Contra nequitiam et insidias diaboli esto presidium. Imperet illi Deus, supplices te pregamur. Tuque, princeps militiae celestis, Satanam aliosque spiritus malignos, qui ad peditionem animarum pervegantur in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Surge, Domine, Leo de tribu Iuda, et dissipentur inimici tui, et fugiant qui oderunt te a facie tua. Surge, Domine, Leo de tribu Iuda, et dissipentur inimici tui, et fugiant qui oderunt te a facie tua. Surge, Domine, Leo de tribu Iuda, et dissipentur inimici tui, et fugiant qui oderunt te a facie tua. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Vade retro, Satana, nunquam suad mihi vana, sunt mala quae libas, ipse venena bibas. Vade retro, Satana, nunquam suade mihi vana, sunt mala quae libas, ipse venena bibas. Vade retro, Satana, nunquam suade mihi vana, sunt mala quae libas, ipse venena bibas. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Sancte Michael Arcangele, defende nos in praelio. Contra nequitiam et insidias diaboli esto presidium. Imperet illi Deus, supplices te pregamur. Tuque, princeps militiae celestis, Satanam aliosque spiritus malignos, qui ad peditionem animarum pervegantur in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Surge, Domine,
leo de tribù Iuda, et dissipentur inimici tui, et fugiant qui oderunt te a facie tua. Surge, Domine, leo de tribù Iuda, et dissipentur inimici tui, et fugiant qui oderunt te a facie tua. Surge, Domine, leo de tribù Iuda, et dissipentur inimici tui, et fugiant qui oderunt te a facie tua. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Vade retro, Satana, nunquam suad mihi vana, sunt mala quae libas, ipse venena bibas. Vade retro, Satana, nunquam suad mihi vana, sunt mala quae libas, ipse venena bibas. Vade retro, Satana, nunquam suad mihi vana, sunt mala quae libas, ipse venena bibas. In nomine Patris, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen. Sancte Michael Arcangele, defende nos in praelio. Contra nequitiam et insidias diaboli esto presidium. Imperet illi Deus, supplices te precamur. Tuque, princeps militiae celestis, Satanam aliosque spiritus malignos, qui ad peditionem animarum pervagantur in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Surge, Domine, leo de tribù Iuda, et dissipentur inimici tui, et fugiant qui oderunt te a facie tua. Surge, Domine, leo de tribù Iuda, et dissipentur inimici tui, et fugiant qui oderunt te a facie tua. Surge, Domine, leo de tribù Iuda, et dissipentur inimici tui, et fugiant qui oderunt te a facie tua. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Vade retro, Satana, nunquam suad mihi vana, sunt mala quae libas, ipse venena bibas. Vade retro, Satana, nunquam suad mihi vana, sunt mala quae libas, ipse venena bibas. Vade retro, Satana, nunquam suad mihi vana, sunt mala quae libas, ipse venena bibas.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Sancte Michael Arcangele, defende nos in prelio. Contra nequitiam et insidias diaboli esto presidium. Imperet illi Deus, supplices te precamur. Tuque, princeps militiae celestis, Satanam aliosque spiritus malignos, qui ad peditionem animarum pervagantur in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Surge, Domine, Leo de tribu Iuda, et dissipentur inimici tui, et fugiant qui oderunt te a facie tua. Surge, Domine, Leo de tribu Iuda, et dissipentur inimici tui, et fugiant qui oderunt te a facie tua. Surge, Domine, Leo de tribu Iuda, et dissipentur inimici tui, et fugiant qui oderunt te a facie tua. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Vade retro, Satana, nunquam suo ad mihi vana, sunt mala quae libas, ipse venena bibas. Vade retro, Satana, nunquam suade mihi vana, sunt mala quae libas, ipse venena bibas. Vade retro, Satana, nunquam suade mihi vana, sunt mala quae libas, ipse venena bibas. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Sancte Michael Arcangele, defende nos in prelio. Contra nequitiam et insidias diaboli esto presidium. Imperet illi Deus, supplices te precamur. Tuque, princeps militiae celestis, Satanam aliosque spiritus malignos, qui ad peditionem animarum pervagantur in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Surge, Domine, Leo de tribu Iuda, et dissipentur inimici tui, et fugiant qui oderunt te a facie tua. Surge, Domine, Leo de tribu Iuda, et dissipentur inimici tui, et fugiant qui oderunt te a facie tua. Surge, Domine, Leo de tribu Iuda, et dissipentur inimici tui, et fugiant qui oderunt te a facie tua. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei,
ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Vade retro, Satana, nunquam suo ad mihi vana, sunt mala quae libas, ipse venena bibas. Vade retro, Satana, nunquam sua ad mihi vana, sunt mala quae libas, ipse venena bibas. Vade retro, Satana, nunquam sua ad mihi vana, sunt mala quae libas, ipse venena bibas. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Sancte Michael Arcangele, defende nos in prelio. Contra nequitiam et insidias diaboli esto presidium. Imperet illi Deus, supplices te precamur. Tuque, princeps militiae celestis, Satanam aliosque spiritus malignos, qui ad peditionem animarum pervagantur in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Surge, Domine, Leo de tribu Iuda, et dissipentur inimici tui, et fugiant qui oderunt te a facie tua. Surge, Domine, Leo de tribu Iuda, et dissipentur inimici tui, et fugiant qui oderunt te a facie tua. Surge, Domine, Leo de tribu Iuda, et dissipentur inimici tui, et fugiant qui oderunt te a facie tua. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Vade retro, Satana, nunquam suo ad mihi vana, sunt mala quae libas, ipse venena bibas. Vade retro, Satana, nunquam suo ad mihi vana, sunt mala quae libas, ipse venena bibas. Vade retro, Satana, nunquam sua ad mihi vana, sunt mala quae libas, ipse venena bibas. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Sancte Michael Arcangele, defende nos in prelio. Contra nequitiam et insidias diaboli esto presidium. Imperet illi Deus, supplices te precamur. Tuque, princeps militiae celestis, Satanam aliosque spiritus malignos, qui ad peditionem animarum pervagantur in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Surge, Domine, Leo de tribu Iuda, et dissipentur inimici tui, et fugiant qui oderunt te a facie tua. Surge, Domine, Leo de tribu Iuda, et dissipentur inimici tui, et fugiant qui oderunt te a facie tua. Surge, Domine, Leo de tribu Iuda, et dissipentur inimici tui, et fugiant qui oderunt te a facie tua. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Vade retro, Satana, nunquam suad mihi vana, sunt mala quae libas, ipse venena bibas. Vade retro, Satana, nunquam suade mihi vana, sunt mala quae libas, ipse venena bibas. Vade retro, Satana, nunquam suade mihi vana, sunt mala quae libas, ipse venena bibas. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Sancte Michael Arcangele, defende nos in praelio. Contra nequitiam et insidias diaboli esto presidium. Imperet illi Deus, supplices te precamur. Tuque, princeps militiae celestis, Satanam aliosque spiritus malignos, qui ad peditionem animarum pervagantur in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Surge, Domine, Leo de tribu Iuda, et dissipentur inimici tui, et fugiant qui oderunt te a facie tua. Surge, Domine, Leo de tribu Iuda, et dissipentur inimici tui, et fugiant qui oderunt te a facie tua. Surge, Domine, Leo de tribu Iuda, et dissipentur inimici tui, et fugiant qui oderunt te a facie tua. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Vade retro, Satana, nunquam suad mihi vana, sunt mala quae libas, ipse venena bibas. Vade retro, Satana, nunquam suad mihi vana, sunt mala quae libas, ipse venena bibas. Vade retro, Satana, nunquam suade mihi vana, sunt mala quae libas, ipse venena bibas. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Sancte Michael Arcangele, defende nos in praelio. Contra nequitiam et insidias diaboli esto presidium. Imperet illi Deus, supplices te precamur. Tuque, princeps militiae celestis, Satanam aliosque spiritus malignos, qui ad peditionem animarum pervagantur in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Surge, Domine,
leo de tribu Iuda, et dissipentur inimici tui, et fugiant qui oderunt te a facie tua. Surge, Domine, leo de tribu Iuda, et dissipentur inimici tui, et fugiant qui oderunt te a facie tua. Surge, Domine, leo de tribu Iuda, et dissipentur inimici tui, et fugiant qui oderunt te a facie tua. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Vade retro, Satana, nunquam suad mihi vana, sunt mala quae libas, ipse venena bibas. Vade retro, Satana, nunquam suad mihi vana, sunt mala quae libas, ipse venena bibas. Vade retro, Satana, nunquam suad mihi vana, sunt mala quae libas, ipse venena bibas. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Sancte Michael Arcangele, defende nos in prelio. Contra nequitiam et insidias diaboli esto presidium. Imperet illi Deus, supplices te precamur. Tuque, princeps militiae celestis, Satanam aliosque spiritus malignos, qui ad peditionem animarum pervagantur in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Surge, Domine, leo de tribu Iuda, et dissipentur inimici tui, et fugiant qui oderunt te a facie tua. Surge, Domine, leo de tribu Iuda, et dissipentur inimici tui, et fugiant qui oderunt te a facie tua. Surge, Domine, leo de tribu Iuda, et dissipentur inimici tui, et fugiant qui oderunt te a facie tua. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Vade retro, Satana, nunquam suad mihi vana, sunt mala quae libas, ipse venena bibas. Vade retro, Satana, nunquam suad mihi vana, sunt mala quae libas, ipse venena bibas. Vade retro, Satana, nunquam suad mihi vana, sunt mala quae libas, ipse venena bibas.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen.